No, no voy a contarles un cuento de hadas, en el que una princesa de labios de rubí, después de sufrir encuentra al amado, y fue por toda una vida muy feliz. No, desgraciadamente no es un cuento de hadas, ni existe princesa en esta versión. Voy a hablarles de una joven de carne y hueso, que tuvo ilusiones como ustedes y como yo. Estudiamos juntas la secundaria. Éramos uña y carne, rama y flor. Ella, soñadora eterna enamorada, pintora de corazones con tú y yo. Carita se llamaba, bien la recuerdo, bajita de estatura, chaquita de nariz, ocurrente, vivaz, ingenua la sonrisa, ojitos de azabache y correr de codorniz. En el descanso, reunida con las amigas, era chispa, era tal, era un todo platicar. Y allá arriba, estaba Carolina, y si canciones por cantar, Carolina siempre allá. Un día, cuando pasó por mí a la casa, se veía sola, estaba feliz. Y a ti, ¿qué te pasa?, le preguntaba. Solo ríes y no dejas de reír. Detente un momento, me dijo. Disfruta de este sol matinal. Y aquí, entre tanta gente por la calle, sería algo sensacional. ¿Sabes? Pronto cumpliré 15 años. Y así no adivinas, me los van a festejar. Zapatillas nuevas y un vestido amplio. Y con 15 chambelanes bailaré en mi bar. ¡Qué contagiosa felicidad la de mi amiga! Yo no pude menos que sonreír, pues ella, abriendo sus libros, girando, bailaba en el bar. Un bar sin fin. Y no sé si fue simple coincidencia, pues en ese instante, como un rayo de luz, se vieron volar miles de mariposas, y todo se pintó de blanco y se pintó de azul. Y Carolina se echó a correr por la calle, y yo de loca me fui tras ella también. Y vi que a toda la gente saludara, dejando a su paso un perfume de miel. Con todos platicaba, a todos sonreía, y así sin más ni menos se puso a cantar. La calle le resultó angosta a Carolina. Estoy segura de que iba conjugando el verbo amar. Y los días continuaron, su marcha indiferente, y Carolina ya no volvió a pasar por mí. En su casa me cerraban las puertas, y un vecino dijo, es que baila un vals sin fin. Y el tiempo siguió trazando su línea, y una tarde en un parque la encontré. Allí estaba sola, sentada en una banca, y yo, pues yo su amiga, a ella me acerqué. ¡Carolina! ¿Qué te pasa? ¿Por qué las ojeras y el cabello desalineado? Muchacha, la falda la tienes sucia y zapatos muy enrolados. ¿Por qué me tiemblan las manos? ¿Y los ojos colorados? ¿Y esas lágrimas en tu mejilla? Y dime, ¿qué hay de tus 15 años? ¿Quiénes fueron tus chambelanes? ¿Qué es tu bar ya lo habrás bailado? Me imagino verte en un salón, bailando con zapatillas nuevas y un vestido amplio. La joven me miró, inclinó su cabeza y me volvió a mirar. Había en su mirada tan profunda tristeza que no se hizo llorar. Empezaba a llover. Me dijo, ya no hay zapatillas ni vestido amplio, ya no hay 15 años, ya no tengo edad. Mis chambelanes en el salón me dejaron sola, y en el silencio mi vals se dejó escuchar. Me preguntas por qué me tiemblan las manos y mis ojos colorados. ¿Por qué? Hace ya muchos días, ya ni sé cuántos, porque el tiempo tiene abismos que nos hacen caer. Nos reunimos en la casa de una vecina para entre todos ensayar mi vals. Mas cierto día, y no sé entre quién, ofrecieron cigarrillos, y todos a fumar, y nos sentimos gente adulta y distinguida. Sí, el cigarrillo marcaba la distinción. ¿Qué nos aseguraba? Nuestros padres
pareciera que en la tienda de la esquina lo vendieran como se vende el mismo pan. Y cada día, horas, minutos, segundos, fui sintiendo más ansiedad. Y te juro que nada me importó más en el mundo que conseguir aquella maldición para fumar. Y aquí me tienes, sola, sin familia, sin amigos, con estas ansias que me destruyen más y más. Y entre tanta gente sintiéndome sola. Total, que en el mundo solo soy una nada más. Dicho esto, Carolina me dio la espalda. Y de inmediato se echó a correr. Y no sé si fue simple coincidencia, pues la claridad se fue también. Me fui corriendo tras ella, mas ella se perdió en la oscuridad. Estoy segura de que mi amiga Carolina, llorando, iba conjugando el verbo viaje. Es música, se escuchaba, viene de lejos.